Шевли ачашшӑн ҫиҫтӗр, лӑпкатӑр кӑмӑлтан сана, чӗре саламӗ ӑшшӑн вӗҫтӗр, ил йышӑнса йӑлтах ӑна. Телейлӗ самант тӗлне пултӑр, ытарайми телекуракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахлӑ саламсенчен йӗркеленнӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ҫуралнӑ е мӑшӑрланнӑ ытти уявсем ячӗпе саламлама май пур. Паянхи кӑларӑмра та хисеп туса чыслӑпӑр вӗсене. Вӑхӑта тӑсмасӑр пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар. Паянхи тӗлӗнмелле илемлӗ кун юратнӑ хӗрӗмӗн, мӑшӑрӑн, аннен, кукамайӑн, асаннен 70 ҫулхи юбилей. Сенкер экран умне Лидия Ивановна Антоновӑна йыхравлас килет. Шӑмӑршӑ районӗнчи Ярослав ялӗнчи сакӑр ачаллӑ ҫемьере чи асли пулса ҫут тӗнчене килнӗ. Халӗ Хайпӑла ялӗнче пурӑнакан Лидия Ивановна Антоновӑна ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хакланине, хисепленине пӗлтеретпӗр. Пире яланах кӗтекен, пирӗншӗн пӑшӑрханакан, Турӑран ачисемпе мӑнукӗсемшӗн сывлӑх ыйтакан ҫыннӑмӑра юбилей ячӗпе саламласа пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Пурнӑҫ пӗрре те, телей вара тӗрлӗ теҫҫӗ ваттисем. Ҫӗр ҫинче хавасланса пурӑнни, ӗмӗтленни куллен-кун ҫитсе пыни, ҫирӗп ӑс-тӑн, ырӑ тус-тӑван, юратнӑ ҫемье, ӑшӑ кил-ҫурт пурри чӑн-чӑн телей. Лидия Ивановнӑн ҫакӑ пӗтӗмпех пур темелле. Пурнӑҫ тӗрекӗпе ҫут тӗнче илемӗ тата пуянлӑхӗ уншӑн хаклӑ та ҫывӑх ҫыннисем. Ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрӑн ырӑ кӑмӑлӗ пирки Калама вара ҫӗр ҫинче пин-пин сӑмах та ҫителӗксӗр пулӗ. Унӑн ҫепӗҫ чунӗ кашни ҫынна ӑшӑлӑх парнелет. Савӑк йӑл-кулли, ырӑ сӗнӳ-канашӗ, вӗрентсе калани пурӑнма вӑй-хӑват парса тӑрать. Лидия Ивановна 11 класс вӗренсе пӗтерсен Шупашкара ҫул тытнӑ, медицина училищине вӗренме кӗнӗ. Каярахпа Хайпӑла ялӗнче фельдшер пулса тӑрӑшнӑ. Ҫак ӗҫре вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ӗҫленӗ. Лидия Ивановна мӑшӑрӗпе Валентин Николаевичпа 47 ҫул килӗштерсе пурӑнса виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ, пурне те мӑшӑрлантарнӑ. Халӗ икӗ мӑнукпа йӑпанаҫҫӗ. Мухтав Турра, амӑшӗ Мария Матвеевна та пур. Вӑл 93 ҫулта. Ӑна та пуриншӗн те тав сӑмахӗ калатпӑр. Кукамай, тавах сана аннене кун ҫути парнеленӗшӗн. Вӑхӑт урапи пӗр чарӑнмасӑр малтан мала ыткӑнать. Пурнӑҫ кӗреки йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалансах пырать. Акӑ паян санӑн пысӑк уяв. Ҫуралнӑ кунна паллӑ тӑватӑн. Малта ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе тӗллевсем. Вӗсене пурнӑҫа кӗртсе кун-ҫул сукмакӗпе ҫирӗппӗн те хастаррӑн утӑмлатӑн. Эпир сана ҫуралнӑ кунупа чунтан саламласа чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, кӑвак лаша туртайми телей, иксӗлми ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват, таса та чӑн-чӑн юрату сунатпӑр. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ, ҫаранти сар чечек пек хитре, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ пур. Пурнӑҫ лавне тӑвалла туртмашкӑн ҫумра яланах шанчӑклӑ тус-юлташ, ҫывӑх тӑвансем, чун юратнӑ ҫынсем пулччӑр. Юрӑ саламне йышӑнсан пиртен, аннӳрен Мария Матвеевнӑран, мӑшӑрӑнтан, хӗрӗпе кӗрешӗнтен, ывӑлусемпе кинӗнтен, мӑнукӗсемпе мӗнпур йышлӑ тӑванӗсенчен. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатиҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри. юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Эпир хамӑрӑн чӗререн тухакан сӑмахсене Патӑрьел районӗнчи Вӑрманхӗрри Шӑхалӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Нӑрваш Шӑхальелӗнче пурӑнакан Иван Васильевич Ильин патне ҫитересшӗн. Паян юратнӑ мӑшӑр, атте, кукаҫи хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫак сумлӑ уяв ячӗпе пур кӑмӑлтан ырӑ сунса ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫут ҫанталӑкӑн кашни илемлӗ кунӗпе киленсе, савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Телей чӑвашсен сӑрапа тултарнӑ алтӑрӗнчен тӑкӑннӑ пек тӑкӑнса тӑтӑр. Ӗҫӗ-хӗлӳ яланах ӑнӑҫтӑр. Салтакран таврӑннӑ хыҫҫӑн Иван Васильевич Лидия Михайловна мӑшӑр пулма ыйтнӑ. Пӗр-пӗрне хисеплесе, юратса пурӑнса вӗсем виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Паянхи кун эпир аннемӗре те чунтан тав тӑвасшӑн. Эсир пирӗншӗн нихӑҫан та нимӗн те шеллеместӗр. Эсир тӗнчере чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Уй-хир тырӑ пулӑран, вӑрман паллах кӑмпа-ҫырларан, пирӗн атте тус-тӑванпа пуян. Паянхи тулли кӗрекере те мӗнпур ҫывӑх ҫыннисем пур кӑмӑлтан ыр сунса ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ. Пурнӑҫ тилхепине ҫирӗп тытса пыракан, йывӑрлӑха парӑнмасӑр шав малла талпӑнакан мӑшӑра Аттене, кукаҫине Иван Васильевича утӑмсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх тата сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлшӑн, май килнӗ таран ӗҫпе, ӑслӑ канашпа пулӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе пӗр ывӑнми, пӗр такӑнми утма вӑрӑм кун-ҫул тата телей пиллетпӗр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр нихӑҫан та пушӑ лармасть. Ялта сӗт пуҫтарать, темиҫе гектар ҫӗр ҫинче тӑрӑшса ӗҫлет. Алли ылтӑн унӑн. Унпа мухтанмалӑх та, савӑнмалӑх та пур. Хаклӑ та хисеплӗ, юратнӑ ҫыннӑмӑр. Паянхи кун санӑн пурте пур. Туслӑ ҫемье, ытарайми мӑшӑр, юратнӑ ачасемпе мӑнуксем, ҫывӑх тӑвансем, шанчӑклӑ туссем, тирпейлӗ кил-ҫурт, ял-йыш хисепӗ. Ҫак лару-тӑру эсӗ тӳрӗ кӑмӑллӑ, ырӑ та ӗҫчен пулнӑран ҫапла йӗркеленнӗ. Апла, паян пурин ҫумне ыранхи ҫӗнни хушӑнса пытӑр. Ҫитес кунсемпе ҫулсем савӑнӑҫпа телей анчах кӳччӗр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ ҫывӑх тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Хаклӑ ҫыннӑм, Турӑ сывлӑх патӑр, усалли ан ҫыпӑҫтӑр ҫумна. Иртеҫен ҫулсем, эс чунпа ан ватӑл. Яланах. Ҫӳлте тыт ят-сумна. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗшӗсем, пилӗк мӑнукӗ, тӑванӗсем. Юрӑ саламӗ пултӑр парне. Пирӗн пата хӑнана тӑвансем, кӳршӗсемпе кӗнекене килӗҫ хурӑнташсем. Хӑнасен самантин паян ҫуралнӑ кун, саламлама килӗҫ пурте ҫак ырӑ кун. Ыр кӑна савӑнать, сывлӑх телей сунать. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе Турӑ килсе йӑтать, 100 ҫулах тесе пулать, урӑх ним те кирлӗ мар. Эс пӗрен юратнӑ ҫыннӑм сан пек атте пит сахал, сумлӑ ҫын тесе калаҫҫӗ хисеплет те пӗтӗм ял. Алӑ ҫупмалли сахал, сахал. Туман йывӑҫсем ӳстеренме те кӗлеткен, ҫырмалли ури хавхалантарать сӑмаххи. Ҫуран саламласа юрлатӑп пӗр саншӑн кӑна. Атте, аттеҫӗм, ҫуратнӑ ҫын эс пурнӑҫра, эс чунӑмра ялан. Атте, аттеҫӗм ман. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе куркесе йӑтать, 100 ҫул тесе пурӑн, урӑх ним те кирлӗ мар. Эс пирӗн юратнӑ ҫыннӑм сан пек атте пит сахал, сумлӑ ҫын тесе калаҫҫӗ хисеплет те пӗтӗм ял. Ҫемьене йӗри-тавра ҫавӑрнӑ юратупа, юратма аннешӗн эсӗ чӑн-чӑн ӑста упӑшка. Эп пӗлетӗп пулнӑ йывӑр, анчах эсӗ яланах ачусемшӗн тӑрӑшатӑн, аттеҫӗм сана тавах. Ҫуралнӑ кун ҫулталӑкра пӗрре. Кӑштах салхуллӑ ку уяв. Ҫапах тулли кӗрекере ларсан тус-тӑванпа чуна ҫӗклет ҫак кун ҫут тӗнчере пурри. Хӗл кунӗ пекех ҫутӑ та таса, пуян та ырӑ чӗреллӗ, ӑш пиллӗ ҫыннӑмӑрӑн Елена Валерьяновна Казакован ҫак кунсенче сумлӑ уяв пулчӗ. Вӑл Элӗк районӗнчи Элӗк салинче пурӑнать. Вӑрнарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн Элӗкри уйрӑмӗнче тӑрӑшать. Шӑпа тени тӗрлӗрен пулать, сум хисеп пӗрчин хушӑнать. Елена Валерьяновнӑна та пурнӑҫ ҫулӗ ӑҫта кӑна илсе ҫитермерӗ. Элӗк районӗнчи Тавӑт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ хӳхӗм хӗре Сӗнтӗрвӑрри районӗн Кӗчки ялӗн маттур каччи Владимир Иванович Казаков та тӳрех асӑрханӑ. Вӗсем ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Мӑшӑрӗ Владимир Иванович ҫар ӗҫне суйласа илнӗ май вӗсене шӑпа тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне, тӗрлӗ гарнизона илсе ҫитернӗ. Апла пулсан та пурнӑҫ ҫулӗпе вӗсем яланах юнашар, алла-аллӑн тытӑнса утаҫҫӗ. Приморье тӑрӑхӗнче, Новосибирскра, Германире те, йывӑрлӑхне те, савӑнӑҫне те ҫурмалла пайласа пынӑ вӗсем. Елена Валерьяновна хӑй те пӗр тапхӑр ҫар службинче телефонисткӑра тӑрӑшнӑ. Ҫулсем иртсен вара вӗсен кӗҫӗн ывӑлӗ Дима та ашшӗ ҫулӗпех кайнӑ. Вӑл та паян Раҫҫейри хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсен офицерӗ. Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑр, ытарайми анне, кӑмӑл та шанчӑклӑ тус-тӑван Елена Валерьяновна. Эсӗ пире ырӑ кӑмӑлпа, ӑшӑ кулӑпа, ӗҫченлӗхӗпе пурӑнма вӑй-хал парса пыратӑн. Тавах Турра, эсӗ тӗнчере пурришӗн, кил чысӗпе ҫемье ӑшши пулнишӗн. Юбилей ячӗпе чун-чӗререн шӑранса тухакан чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ырӑ ӗҫӳсем яланах ырӑпа таврӑнччӑр, ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса пыччӑр. Сӑнупа та, чунупа та яланах паянхи пек илемлӗ юл. Тус-тӑванусен ӑшшине, юратӑвне туйса, ырӑ курса, ҫут тӗнче илемне юратса 100 ҫула ҫитиччен пурӑнмалла. пултӑр. Пирӗшти сана яланах упраса пытӑр. Чун-чӗререн телей сунса саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Владимир, Вовӑпа Дима ывӑлӗсем, инкӗшӗ, йӑмӑкӗсемпе шӑлӗсем, Тавӑт, Кӗҫӗн Тӑван, Урмай, Мӑн Выла ялӗсенчи, Нижневартовск, Самара хулинчи Алексеевсемпе Денисовсем, Сафроновсем, Герасимовсем тата ытти тус-тӑванӗсем. Унтан кун иртсен, ывӑнса ҫитсен, чун-чӗре уяв ыйтать. Туссем пухӑнсан, хут купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Туссем пухӑнсан, хут купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Хут купӑс калать, ташӑ хускалать, кӗвви сарӑлса юхать. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫавракӑла касса килет. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫамракӑла касса килет. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Ярабар, ярабар, ярабар. Пӗтӗм туйсене, паллӑ кунсене хут купӑс илем кӳрет. Пӗтӗм туслӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Пӗтӗм туслӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Хут купӑса тытар-и те савӑк юрӑ пуҫлар-и, хамӑр савнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурӑнар-и. Яра пар! Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Нимӗн те ҫук лайӑххи, ытарми тӑвансенчен. Килӗшӳлӗх чи пахи, пурӑнар ватӑличчен. Пухӑнсан пӗрле юрлар ытарми тӑвансемпе, чӗререн ай савӑнар тӑван ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Акӑ хаклӑ телекуракансем сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен эсир те Хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.